Коми авиатранслӧн уджыс ладмис федеральнӧй субсидия воӧм бӧрын. Лэбалӧм часъяс таво содісны кык пӧв колян воысь. Уджйӧз талун абу. Кутшӧм мытшӧдъяс йылысь сёрнитісны Госсоветса депутатъяс, висьталас Елена Хозяинова. Коми авиатранслӧн уджыс ладмис федеральнӧй субсидия воӧм бӧрын да регионлӧн отсӧгӧн. Предприятиелы субсидия вичмӧдӧм Госсоветса депутатъяс ошкисны 21-ӧд во помын. 1,8 миллиард шайт республикаса бюджетысь. Уджйӧз талун абу, содіс нажӧтка. Мы испытываем до сих пор нехватку, это прежде всего лётные экипажи. Миян оз тырмыны йӧзыс, колян во локтіс 15 морт, тайӧ этша, оз тырмыны инженеръяс, техникъяс. Сьӧкыд кадӧ йӧзыс муналісны, и медым найӧ бӧр локтасны, колӧ петкӧдлыны, мый миян уджыс ладмис. Зільӧны сӧвмӧдны федеральнӧй субсидия вылӧ. Воркутаӧ, Печораӧ, Чилимдінӧ да Интаӧ ньӧбисны аэродромнӧй техника да оборудование. Регион пытшкын маршрутыс содіс. Во помӧдз дзоньталасны квайт вертолёт. Та могысь республика торйӧдіс 380 миллион. Вайисны выль вертолёт, нӧшта куимӧс кӧсйӧны. Самолётъясӧн сьӧкыдджык. Апрельсянь оз лэбавны Л-410 самолётъяс. Санкцияяс понда оз тырмыны запчастьяс. Кӧсйӧны вуджны Россияса Ладога вылӧ. Сёрнитчисны, вит Ладога ваясны 2027-ӧд воын. Мы ведь понимаем, что 3, 4, 5 лет — это очень большой срок. Ми гӧгӧрвоам, 4-5 во — тайӧ дыр, и ковмас виччысьны, кор миянын самолётъяс кутасны вӧчны. Авиапарклӧн мытшӧдъясысь петан туй абу на аддзӧма и страна пасьта. Сэк кості Коми авиатранс корсьӧ мӧд туйяс. Есть ли смысл вообще их восстанавливать? Гашкӧ, бурджык найӧс вузавны, разьны запчастьяс вылӧ и вунӧдны на йылысь, экономия артмас. Ӧні регионын лэбалӧны Ан-24-яс, пассажирыс этша, Элька серти найӧ ыджыдӧсь. И тайӧ медалӧм техника. Собственник быд здукӧ вермас содтыны донсӧ. Ньӧбны Ан-24 нинӧмла. Та вӧсна Чехияса самолётъясысь предприятие мынтӧдчыны оз на кут. Лётный ресурс периодически возобновляется, где-то находятся запчасти. Гражданскӧй авиациялӧн Уральскӧй заводын компанияса веськӧдлысьяс сёрнитісны Л-10 самолётъяс йылысь, мед нюжӧдны налысь уджалан кад, ӧд найӧ медбура лӧсялӧны санавиациялы. А Эмбраеръяс республика вузалас, но бара жӧ санкцияяс понда ньӧбысьыс абу. Медуна рӧскод мунӧ аэродромъяс видзӧм вылӧ. Компания дасьтіс рӧскодъяс чинтан программа. Воркутаса аэропорт кӧсйӧны кыпӧдны федеральнӧй тшупӧдӧдз. Выльмӧдны сійӧс ковмас уна миллиард. Документъяс ӧні Минфинын. Та йылысь сёрнитісны Россияса Безопасность советса секретарь Николай Патрушевлӧн Комиӧ волігӧн. На сегодняшний день все вроде как объединились в этом вопросе, и Госсовет, я знаю, что переписка была соответствующая. Вот давайте все вместе этот вопрос добивать. Паськӧдны рейсъяс и республикаысь бокӧ. Федеральнӧй да регионса субсидияяс тшӧт весьтӧ лӧсьӧдісны рейсъяс Архангельскӧ, Нарьян-Марӧ, Екатеринбургӧ, а юнь медводдза лунсянь Минводіӧ. Сьӧм тырмытӧм понда дугдіс лэбавны Казаньӧ, но экономика сӧвмӧдан министерство уджалӧ, мед тайӧ рейссӧ выль пӧв восьтыны. Елена Хозяинова, Ольга Коняева, «Юрган» телеканал.